mandeh, sansai badan. Iyo, rancak suaro den kiro mah. Ah, bantuak knalpot buruak. Alah sudah den nyapu laman jak tadi. Konek dulu den kosong. Tak duduak den lah ni. Ah, konek pulo den kosong nyapu rumah tadi. Apo lah korojo nan rancak lagi. Konek pulo badan kosong. Ah, rancak main gitar korojo den rancak lagi. Suruah pai konek. Den ambiak gitar mo santai lah ni. Lai ado juo gitar buruak den kironyo. Den cubolah main gitar nek dulu nyo. Wih. Lai pandai pulo den gitar kironyo. Rancak pulo bunyi suaro. Dakek dogek bunyi. Onde mande. Weh, ko suaro dah ibarat nyanyi papan ati den deh. Iko nak amuah ni iko deh. Lai rancak suaro den kiro meh. Main gitar lumayan pulo lah. Kalau ngamben di kuliliang kampuang, baa carito urang agak ari. Sia nan ka diimbau rancak ari. Kalau si Mak Ipul nyo lah tuo, ndak pandai lagu ko, cempreng dompok den urang ko agak ari. Sia nan pandai agak ari ni. Si Arman, hanyo korojo pulo mungkin agak ari. Sia nan ka diimbau ndak ari. Ah, mungkin si Lapuik tu di rumah agaknyo, geh. Si diimbau si Lapuik monyo, geh. Walaupun nyo ndak pandai main gitar, namun bialah den, badan ojon nyo beko, geh. Den jopuik lah inyo monyo, geh. Dapek soki den iko, geh. Lai di rumah Lapuik agak, geh. Tatutuik pintu rumah. Den ndak lolok juo agak, geh. Aden tetek lah pintu rumah situ nyo, geh. Rumah Lapuik agak, geh. Puik. Puik, assalamualaikum. Puik. Eh, ang, Sek. Yo. Lah, jago, lalok juo ang lai. Bo jago lah rumah. Tinggi dang, ah. Iyo, Mang. Pamali pun dengan ampak den meh. Tu, Mang, duduak. Hah? Jan lai pintu rumah tutuik baa den ka masuak. Duduak lah, duduak, Mang. Mano acara urang kini? Ndak ado lah, Bang. Hah? Sorang-sorang pokak tu di rumah, Bang. Sorang-sorang pokak tu, Bang. Juo karajo den ni. Ndak ado karajo rancak, calian kampuang karajo awak lah. Calian kampuang lah, karajo dang ponek-ponek karajo dang deh. Pai balagu calian kampuang, kok ado dapek soki, banyak deh. Balagu ah, dang ndak pandai balagu tu, Bang. Main gitar ang ndak apo ang dah. Ndak pandai den main dah. Ah, macam-macam itu se ndak pandai ang deh. Kalau dapek soki, beko baa ang deh. Ah, kan lai pandai wak ang main gitar dah. Ma ka pandai dang ha. Andak mode itu mocik dah, mode iko mocik ha. Ha, mode itu mocik ha. Ha, den ojon pulo ang main gitar ha. Ni tu mocik. Pandai den dah, Bang. Ah, motik-motik ni tu ndak pandai wak ang. Ha. Ndak babunyi den, Bang. Iyolah, pokak utak nampak den ni. Amun iko se ndak pandai ang. Ha, ha. Ndak baitu deh. Ang ado botol yo, ciek? Ambiak botol ciek tu, mari lu, Bang. Eh, pailah caliak ciek lu. Lai ado botol deh, Bang. Lai ado botol. Lamo bona ang ambiak botol deh. Wah. Untuak a botol dang? Tu nampak piti. Nampak piti kan masuak piti iko dang deh. Ti ndak bili dang deh. Ha, beko ang tokok-tokok iko lah karajo ang deh. Cubo ang main gitar set lu. Ah, kan masuak bunyi dang deh. Sorang lah pandai nyanyi, Bang. Ha? Asal bodoh lah beli cempreng buruak bunyi, Bang. Ah, cubo lu. Ha? Onde mande. Asik. Ah, lah bunyi dang deh. Capek lah bisa bakat ang stek meh. Ayo, adik itu, nyi den buang kalian kampuang kalau ado soki nyang deh. Capek lah awak cubo lu, kok lai ado soki. Iyo, awak cubo lah. Dia pandai nyanyi, Syed. Cubo lah, rumah iko lah. Mana kok ado urang. Dia tak tolok lagi-lagi dompok urang kini ni, Mang. Nak dompok ado urang. Awak caliak urang, kok ado urang rumah. Assalamualaikum. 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 Jangankan diriku, semut pun kan marah bila terlalu. aku sakit begini. Siapa lu mau kak? Udah. Siapa lu? Sakit gigi ini. Lambat, Soy. Biasa. Eh, kalian mana? Ngamen, ngamen, Bu. Mangamen kami teh. Tu minta pitih kalian ka den. Iyo. Iyo. Den macam sakik gigi mah kalian mah, mamokak mah. Seikhlasnyo aja, Bu. Jan lom, eh, kamu. Ah, pitih tu minta ka den. Lah nyanyi jo jauah lagu tu samo nyo nyindia den. Aden tu sakik gigi. Yo tak samo enggah kalian nyo sapu lah, ya Allah. Pai lah kalian. Nyo iyo lah, ado sih Garuda. Jalan surau dah lah, banyak dah. Udah nak percaya orang. Kak, pangamen, Kak. Aku suka dia, Mak. Asik. Aku sayang dia, Mak. Yang sedang-sedang saja. Bisa dia sebentar ndak? Salin lah, mana apa sebentar? Salin aku mau benda. Yang penting. Habis, oi. Eh, dia sebentar. Lagu kami siko nak mudi dek, Kak. Yang sedang-sedang saja. Yang penting. Eh, Bapak, siapa ya? Aki kami di kakak. Panek-panek lah, polu badan ndak angah. Dek mayang kecek ang jo dari tadi ni. Yo ni lain kok lai dapek yo, Pak. Yang penting usaho tu. Cubo dapek lah, cari juga tu barang dek mang. Iyo, sabulan kori ni, dek mang. Eh, batu dingin aja yo. Hah? Eh, palo ni sakik lo. Agi teraso dingin. Eh, yo. Aduh, sodo sakik, pinggang sakik, kapalo sakik. Cak lolok lai ko. Mau dikun. Payah luka. Tu rumah sia sih? Tu ndak obek di den, Mang. Eh, ado urang rumah, Mang. Baa takunci pintu ka, Mang. Wak cubolah, mapo lo kok ado urang rumah, kok ado soki wak nak. Kok lai ado soki wak siko ka? Cubo tokok pintu dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah, lai ado urang rumah. Pagi badan raso kadinginan, itulah panyakik yang ku tanggung kini. Tapi aku kini kurang picayo. Deh, sia lo nyanyi tu. Kironyo aku Asik. sampu jando. Ado satu, Hoi, hoi, satu, hoi. Sakik, sakik, ah. Untuang mamak apak ni lapor ni. Eh, lapor ni aja tadi, Mak. Bapolu-polu badan tadi, Mang. Iko ado kode nampak dia, nah. Ah, iyo, le. Ah, ni rami urang, Pak, Mang. Kok lai ado soki wak siko, nah. Pak, Mak, cubo lah lu, Mang. Ya, kok lai cubo lah. Soki wak siko. Ha. Misi, Kak. Kami numpang balagu, Kak. Hidup cinta bagai taman tak berbunga. Hai lah begitulah hidup para pujangga. Hai lah begitulah hidup para pujangga. Hai lah begitulah hidup para pujangga. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berguna. Hai lah begitulah hidup para pujangga. Bang. Apo abang tak topok dah, Bang? Tak turut dek awak, minum suara abang tadi tu deh. Bang, bang. Kami. Ado le kawan awak iko, suaro meh. Suaro meh, ah, mangadu-ngadu pelanggan awak juo nyo. Banyak bakat iko, Bang. Dak masalah banyak bakat iko doh. Dari tadi awak donga indak ado nan masuak doh suaro abang doh. Indak itu doh, Bang. Kami siko samo mahibur pelanggan abang tu. Awak, iyo, awak samo cari soki siko nyo. Ambo iyo samo doh, tapi ambo lah buka usaho juo di siko ah. Ah, bialah ambo jo, pailah, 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 kuah, bawa kuah. Ayo, makasih banyak-banyak dah, banyak. Lah, iyo, ado soki dah. Barapo dapek awak tadi ni, Puek? 2000 lagi ni, Bang. 2000 dapek tadi ni, Bang. Tu dah iko kode pilik mano bos sampak den, Bang. Lah ponek-ponek awak dari tadi 2000 dapek ni, Bang. Sansai badan den ni.